Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze ze Bas, Amir sáb goilí, tuáñra soóna ehón hákikot. Bela nahák hotá manúic uggúare bon gorí di fare né ki endilla? Ín plan ki? Ar tuáñr ín plan ki de? Ín añára hoi fari de no ni? Plan ín gottí video tullón de ín. Tai na? Ín zobra maincór uzzí ain, ín zobra, zobra biyai de maincór uzzí ain ín. Buijjó né, ribudi kemon mate? Zin elomdar mole bulo zobra maincór uzzí ain. E zin goródde ín, dola bazu gati fati mainné de manúic ín. Khuda ke kosom, asman ar de zobin, Allah subhanahu wa taala banai de. Kiyamotor din uddá tuáñralla añálla no milibo, loi no milibo, kiyal goijjó. Clear gorí hoór modde social media. Loi kún loi no milibo? Tuáñra to aijjó né ki? Manúic beci, añárattú elomdar beci, fati beci, Mog loi mili añára endilla gorí faijjum. Kiyamotor din uddá no milibo. Tuáñrattú ere 300 duna maite. Kiyal goijjó. Ba, tai na? Korona Mogore sabot. Hailla binna dóngco gorí feliba. Hailla binna. Buijjó né? Hailla binna saf gorí hótom gorí felibo. Ekkuare no gosí men hoibo. Ki goríba? Hé, ki goríba? Ekkuare no gosí tuáñrare. Fundo goi bóle hoi Bangladecor uddá ekkuare zuab dibo. Hoi faro né tuáñra? Tuáñra ze Mogor bazu tazu loi ze hárgot gorór ín tuáñra. Hoi faro né? Zindigila no gosí men hoibo. Ki goríba de? Musolmanor dece ki goríbo de? Iurope ki goríbo de? Amerika de ki goríbo de? Buijjó né? Beci deri nai, aiccí monti. Te yiánti. Hola accíl báiyain. Tóile yiánti ekkán video tuillám. Video mazé ze asé hotá hoódde íba Abu Majid bái. Ribudi kemon maincóre hoódde riya. Tóile iín to añára beca beci hoiyí agottí. Hoónor baade yó zettór mazé turamura ehsas ór, tóile tará yó hoi aiyér dé. Osubida nái. Tóile hoito samudde ki en goillé, ribudi kem dóre añárar Mongdu át añárar buzi dong. Onora manúic, onora gán bábi so, onora ki koum de yián? Buijjó né? Onora ki zati de yián? Buijjó né? Siyasi no gorí, siyasi fathot no táki. Kiyólla koumottú munzora ówa foribó de hétolla. Tarfore yó siyasi fathor mazé hotá ówa foribó de óile, onorar loi añárar loi fúañti tái no faijjum. Bilkúl alok. Hére hodún endilla maincé hodún hotá hoiye, manúic ki beggín eddilla niki hére? Eddilla ók ar no ók, yián hoó no forer. Hotá ene. Tóile hoitó sailé, zikká goríba gorógoi, zikká zaiba zogói. Hotá ene, zeén goríba gorógoi. Hotá ene, yián ekkán nuwa idi ki, lok zok to no niyole. Kiyólla hobar né? Tuáñrattú na dec asé, na zobin asé, na meri asé, azadi asé. Hotá ene táke uggwá de hoóre, kutta siyal táke de zongolor bútore. Allaye tuáñrare hé dur dur loi zaiba yadde, híyot tákonor foriyó. Toóu zodi ehsas no ódde óile, edún maa boinore zena gorí, zulum gorí, hári fari baade yó zodi ín gorá foredde óile, toi tuáñrar wakat kódiyan ki diyan, koum zati asé de decór bútore ar de baáre oinno mikká asé de, ín tuáñrar loi fúañti mili tái faribó né? Tuáñra zindilla beci óiba ógoi, zindilla táiba tákogoi. Duizone zindilla goríba gorógoi. Tuáñralla zobin háram asól ígan no felibó, sáf gorí mari felibó. Tuáñra hoi faro né? Sáf gorí mori zaiba goi. Tuáñra yián táijjo niki? Rohingya genocide goijjé duniyar muúntu musolmanor dec asé, Rohingyare ar no maribó, tuáñrare amburi golaibo, hén táijjo niki? Hásilot nosol zodi gom no de óile, zati boni no fare de óile, híyan tuáñrar fáisala. Tuáñrar fúañti táibo de kom nái. No tákibo. Toi né? Kiyólla hín hoilé, híyan tuáñrar zase fodaic. Yián tuáñrar hákikot, yián tuáñrar nosol. Hétolla tuáñrattú zobin adde meri eri diya foijjé dé, noóle eri diya nofoittó. Ottót zobin yián meri adde, meri adde zobin faite beci muckil asé. Ottót ene, tóile hédin Nabuddó dada Moge ze manúic mari félailo, híinor gairot uddó nái dé tuáñrattú. Híinor gairot uddó nái dé. Tuáñrar loi ken fúañti kom tákibo. Tuáñrar loi fúañti táke de kom óibo, de guru suda maincór fuzzi aníbo. Guru bonibo, cúor bonibo. Buijjó né? Guru adde cúor boniba de. Tuáñrar hotá, tuáñrar cokel, tuáñrar zobanot de uñde mone, saite mone uñde no haram. Buijjó né? Há. Kuáno hoi fari, honné hoi faro né? Añára hoi no fari de no, siyasi fathor mazé hotá hoó buli añára hoi no fari de no. Buijjó né? Sarimikká berai sura hoó foredde óile, ekkán théng baáre gólaiya, arekkán théng zobinot gólaiya. Híin hone gorí aiccé de nokgullóti híin añára hoi fari. Nokgullóti hone gorí aiccé de híin hoi fari. Híya baade añáráre nattafai goredde, Rohingya Salvation Army re support goró gorí. Rohingya Salvation Army ducmoni goredde hoódde hotá híinor manúic. Híin zoban hontí aiyér, hon zagattí aiyér, hon torikalla aiyér, híin no hoi fari añára. Kúla hala no hoi de. Rokke, rokke, rokke hári zani, rokke, rokke buzí zani. Insánor demak beggúnottú asé sóic. Etolla sóic ín niyalai félaiye uwa. Sóic ín niyalaiye yó, sóic ínor zahér goijjé. Toh sóic ínor zahér goijjé, sóic ín niyoli giyói. Yá baade yó Rohingya Salvation Armyr amir, Rohingya Salvation Armyroré bon goríyonon ekkán mossúd. Mossúd sirif ekkán. Otto ene mossúd yián óilde ki? Ehón hoilam fán, théng ekkán baáre, ekkán zobinor bútore. Goijjé de hone de yián. Yián añára hoi no fari de no. Otto ene hoi faranor baade yó amiroré estemal gorá forer kiyólla? Gura koum, gura zati nattafaki on zolibo social mediat hétolla. Buijjó né? Bangladecor sorkarottú basa foredde ki? Moge ekkattí zalor bútore dóri loi zargói, manúic dóri loi zargói, híin no fán. Hé? Bútoijja cánti yó táke fán. Ham ín no goré fán. Hér kessú tuáñrare beggúnore banai siyasotore zase ham íba kéla fán. Te amiror muúntu molle adde siyasot loi no háre tuáñrar loi híin loi. Te no háre de hétolla amir sábore loi zai adde hér gólai era forer. Gólai eri baade ham ín gorón. Kiyólla? Amir tákile de ham ín no óibo. Ham ín liyadde, amir liyadde zase dhasi gorí ere amir sábe. Amir sáb táite uddá óiye maa bolain. Yakala uwa forer. Amir sáb táite uddá óiye de. Te híinor mazé amir sábe fottí háñye háñye buzówa, ín maa bola ódde honti buli hoi. Zettór mazé social mediar mazé hotá bair ór, amir sábore uçí bútore golai ra forer. Folana dabai goitte giyé, folana undila goitte giyé, híndila bahana loi. Hé, manúic uggúare kurur no tuli ziyól fáñsi nai buli hoi, adde ziyólor bútore, karator bútore golai ron. Ibá kanun horé? Kiyór kanun goijjé de ibá? Hon decóttu niyalai de kanun? Hé? Te inor maana ki? E in eriya. In amir sáb loi no háre de tolla kahani in gorí no faribó de tolla. Beggúne mili, ehón hoilam fán, teng baáre ekkán, bútore ekkán. Teng baáre ekkán, bútore ekkán lagai di, óde óde amir sábor nam loi adde sola forer. Noóle maa bola hótora. Buijjó né? Social mediar mazé ekkán sóic, noóle maa bola hótora. Se ekkán zinis hotá hom munafiki. Zin amirore goppila, zin amirore maribálla, hótom goríbálla. Zine goijjíla, hín har sóil loi goijjíla, har poikam loi goijjíla, har wojul loi goijjíla, hín hoi no fari de no, hoi fari. Ótone tóile amir de bútore goli giyé goi. Amir bútore golonor baade tóile ya amir to nái. Ya kile gorór. Ya aró zuinno ni, aró zuite. Kiyólla? Beggíne berai surai fiñára sangodol gorí amirore golai di faijjí. Amirore zodi golai di faijjí, ma bola sottor modde social media modde yiánor boro onjoler. Tóile ekkán bahana ainní. Hóde kamandar Haleke ki goijjé? Hóde maník mari felaiyé, fos mari felaiyé, em mari felaiyé, hóde guli maijjé. Susi anore aní, komor modde aní, biza fanir modde zade sunuja gorí, gorom fani dóle onor got goraibálla zase ham yián goijjílam. Híyano na hare. Na haronor baade hín dóra háiye beggín goijjí de hín hone. Fit goijjé goi de hare, kamandar Halekore re. Kél goijjó. Fit hare goijjé goi, kamandar Halekore re. Buijjó né? Tóile goijjé de manúic ín hone tarare añára fit no gorír. Ín óilde tuáñrar wakat. Ín óilde tuáñrar wakat. Buijjó né? Tarfore zai, sere mure saidde, ín ham ín hone goijjé, fit hone goijjé ín, har gar uore diyé goi. Hono taluk nái, here zai fit goijjé goi. Te netala hoilum de, teng baáre ekkán, bútore ekkán, zobinor bútore ekkán. Ín hon, hoñtte loti gorí aiyé de ín, ín añára hoi fari. Ín zani baade hoidde. Te ne, zedún munafek, ribude kemot gorór ín beggín hoi fare. Zedún munafek fati asé, ín beggín hoi fare. Zedún munafek fatir mole adde alam mastor bonne bule hoi, dola bazu giros bonne, ín beggín hoi fare. Ín yaloti no. Ín beci deri ór. Hotá añárar ki foóñsile mottor target gorí aiyé. Hoi no fare de dil kúli. Buijjó né, dil kúli hoi no fare de. Lekin yián yad gorí lo. Híya baade yó zettór modde social media modde onjoler, Amir sábore de hámaká lagibo, noóile de ma bola hótore óibo. Tóile Amir sáb loi, foikam loi sola forer, añára Amir sábor foikamor uore añára tákir. Tóile gura koum tiyar hoór de, Amir sábor foikamor uore añára tákir de. Tóile Amir sábor hókumor uore añáratte táiyo foribó. Ótone kiyólla? Zollotir fati, cúoror fati ókkol asé de híine, gorí accíl de íba cúcore, beggúnore mila, Amir sábolla sáte modde kessú gorí no farer, suni zagure ki goijjé, Amir sábore milai adde beggúne golai de na political banai. Plan platform banaiye, banai Amir sábore golai faille mottor, Nur Muhammodore ducmoni gorer na beci. Issa mozid. ARSA re hemayot gora mangori, ite hoóde bútore bútore ARSA re ducmoni gorer. Hé zobanin hattini olode hobar ne? Zobanin zatti meri nai, dec nai, wakat nai, maa boin sinno nai, hítiyo Rohingya kolai boi táke. Ei manúic hín tini olode social media. Tóile manúic hínor sóic ki? Manúic hínor sóic óilde sirif fat ekkán. Híyan óilde ki? Hítara Rohingya Salvation Army re ducmoni goron, beizinillah. Mui tuáñrare yían homor, hítara Rohingya Salvation Army r hemayot goron, koumor monti ai, Rohingya Salvation Army lla ham goródde manúic hínore koumor monti nattafaki hotá hon. Tóile yíanti siyasot no gorí, siyasir fator mazé zodi hotá hoó fore, tóile Rohingya Salvation Army mumkin hoó giyé zin fos asé, ítara buijjó né, hítara zobinor bútore yó, zobinor bútore asé yó. Hítara lorai gorer, hítara loi mili zobinor bútore asé, ribudi kemor mazé manúic zin azadi tuar, zin suk cánti sar, hítara zobin loi, hítara loi Rohingya Salvation Army re zodi hókumot toiyar gorí faredde óile, hókumot banai faredde óile, hókumot loi mili faijje de óile, bas, rasta híyan bai asé de. Ar honó rasta nái. Ar honó rasta nái. Buijjó né? Ar honó rasta nái de. Buijjó né? Hínore matai beggúne mili Manúic ín golailó né, zobinor bútore manúic asé né, ínore diya de, nationality di, ínor uore hókumot ban. Baáre zede dilla zobra ókkol asé, ín beggúnore pay gorí fel. Aiccé muúntu sai táko na. Hédin buzíba de. Hédin duniyaré zai hoiyé goi, OIC re zai hoiyé goi, Amerikanore zai hoiyé goi. Hédin buzíba de. Tar basi dibo hol, gira ki, manúic gola forar din, gola foraiyé né? Decór bútore né, tóile ítarattú fous asé, Rohingya Salvation Armyr. Ítarare hókumot banai diyo né, tará ucúk gorer né? Bas baki manúic asé de íne, ín mor decór manúic no, ínor ttu táa foredde óile, ínore mottú kemot gola foribó. Ín no foraiyó. Kiyólla hoiba né, tuáñrar hárgot ínor zoriya sai tákbo. Mui Mogore maijjóm, Mogore hótom goijjóm. Manúic íne Mog loi mili accámba gorí baade, manúic íne kemor mazé miting gorí, fati bani, ham ín goijjé diya. Manúic ínore mui no gosím. Aiccé muúntu beci deri nai. Disembor mac iánor mazé. Fúniba, sai táko na. Fúniba de. Tóile beci deri nai de. Sudur sudur kutta ókkol. Kuttar nosol ókkol. Há? Manúic beci golot de né? Añárar Mongdur manúic kualot de né tuáñra, Busidongor manúic kualot de né? Mo cettua loi zobin, mo cettua, cettua. Mogore dil kúli sabut goró na. Decór bútore asé de inor uddá gujja hári felok. Sabut goró na mogore, himmot tákile, hínke sabut gorá. Ure zolor bútore zai de hodún guli marer goi, añára hode Mog loi fight gorí de bole. Tuáñrar boine, tuáñrar bidiyainde zagar bútore maro na. Í horiyar manúic, hodde hí no. Abu Majed, Abu Majede hotá hodde. Video gan fúni so sai, í horiyar manúic. Ribude kemor babote hotá hodde. Hí no niki hotá hók hotá le. Mui no hom de mui ine maite mane no, hí hók hotá le. Até ne. Te tala samodde mo inor wakat hótom ói giyói. Inor tar hono hargor nai. Wallahi hono hargor nai de. Mui walla billa tilla gori homot diya. Mui walla billa tilla gori homot hoi paro na onora. In biyara musugo dohon de. Até ne. Hono duniyai no manibo. Tuñí hono koumot no duniyar mazé. Tuáñr bicar honikka no goribo. Até ne. Nipidor mazé mosjid baner. Híyanor uddá aní monti aní musolmanor Islam basair buli hoi, monti aní manúic inor, ere bútore manúic hóraf manúic asé, decór manúic, no de manúic asé, inore basá kina gora forer buli hoi, saf gori Bangladecór galot mazé tala lagai dibo. Kessú manúic gosi saf gori pay gori felibo. Sai táko na tuáñra. Saf pay gori felibo de ekkuare. Hótom gori felibo, sai táko. Yián no faraiyó te, ei, hétolla hoito samodde. Te hók hotá hoito saile saf gori, sirif tuáñrar zoriya oddo no, añára hoi fari. Tuáñrar zoriya oddo no. Te zobinor bútore ekkán teng, baáre ekkán. Iín añára hoi fari, nokgulóti hoi fari. Sóo sintilóti mabela hóraf ói aiccé. Nokgulóti. Iínor ekkána gori zettór mazé starting gori fua gori ainní, mabela yián ói giyé de. Até ne, mabela iín ói zai baade, añárattú iye zaga yiánor mazé boito mone hoór, beca beci boro ham loito mone hoór. Ene girós bointo mone hoór dua, beggín gori fari fán. Yar agottú de Amir sáb táite de gori no fari. Ya hoile ekkána gori gori fari ni sai na. Amir sábore yó de sabut gora forer. Hé, koumore yó de hemayet gora forer. Koume zasé Amir sábore sabut no gorile de koume hemayet no goribo. Mabela hotara. Até ne? Iín no faraiyó hotá. Iín añára hoi fari de. Hoi no fari de no. Hoi fari de. Hé, ribude kemor mazé boro boro mole boni, mastor boni, fati bani, ar añára ribude kemor mazé koum beggín goli hoda Arkanore azad gori felaiyum. Tuáñrar bidiyaindor tolagan loiyó. Buijjó né? Halas, tuáñra sai táko. Buijjó né? Ehón niyala faibo de Rohingya Salvation Army ba Rohingya Salvation Army zobanottí. Honikkattí miya laigo to hane goribo, duniyattí hane goribo. Rohingya Salvation Army zobanottí niyala faibo, yián mone raikko hotá. Ki? Rifudi kemor mazé hóraf manúic asé né? Asé, hoó foribó hámaká. Manúic e decótta manúic né? Nái, héen hoó foribó hámaká. Tuáñra sai táko. Toi manúic ínoré gosí faijjúm né añára? No faijjúm. Sai táko na tuáñra ki ó hálot. Buijjó né? Militari aní talai eri Mog de fúrai giyói, Mogor hotá mane forer. Mog hótom ói giyói, tuáñra hoi no fari. Ammá to tuáñra Mogor loi edde ham ín gorór hoódde.